Gwyliwch am y ciwiau cynnar pan fydd y babi yn dangos arwyddion i fod yn llwglyd. Peidiwch â phoeni am yr amser rhwng bwydydd. Bydd eich babi yn ei hoffi pan fyddwch chi'n ymateb i'w ofyn. Mae gan y mwyafrif o fabanod giwiau bwydo tebyg. Bydd eich babi'n unigryw yn ei drefn o ddangos y ciwiau a pha mor gyflym mae'n symud trwyddyn nhw. Rai ciwiau cynnar a all olygu rwy'n llwglyd yw pan fydd y babi yn dechrau storian, curo ei amrannau, troi ei ben o ochr i ochr neu agor ei geg a chwilio am y des, efallai ei fod yn dechrau deffro. Pan welwch yr ein, mae'n amser da i gwtio'r babi. Os ydych chi'n bwydo ar y fron, mae'n amser da i gynnig y fron i'r babi gan y bydd yn haws i'r babi gydio yn y deth pan fydd yn llonydd. Y ciwiau canolig ar gyfer bwydo i chwilio amdano yw mwy o symudiadau corfforol fel ymestyn, dod ar llaw i'r geg babi a signo. Mae'r ciwiau babi hyn yn golygu llwglyd iawn, felly bydd yn barod i ymateb i'r ciwiau hyn gan siarad yn gyflym a thawelu meddwl y babi eich bod chi yno. Gall ciwiau hwyr ar gyfer babi olygu tawela fi, yna bwydo fi. Mae'r babi yn crio yn dangos arwyddion o symudiadau corff cynhyrfus a bod yn dyn drwyddo. Lliw coch yn arwyneb ar croen ac anadliadau cyflym. Mae angen i'r babi fod yn dawel ac yn ymlaciedig cyn bwydo. Mae gan bob babi batrymau bwydo gwahanol dros gyfnod o 24 awr. I dywelu babi sy'n crio, ceisiwch gwtsio, croen i groen ar eich brest, siarad gyda'r babi a'i strocio.